ដែលថាសុបិនរបស់យើងខុសឬត្រូវនោះគឺសុបិនរបស់យើងនេះវាត្រូវតែជាសុបិនដែលត្រឹមត្រូវទៅនឹងច្បាប់សង្គមហើយច្បាប់ធម្មជាតិឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ខ្លាយទៅជាឃាតករដ៏ល្បីល្បាញបំផុតនៅលើពិភពលោកអានឹងវាខុសច្បាប់ធម្មជាតិផងវាខុសច្បាប់សង្គមផងມັນអាចខ្លាយជាការពិតបានទេសុបិនបែបនេះចេញទៅភ្លាមជាប់គុកភ្លាមហើយឬក៏ត្រូវបានវិនិច្ឆ័យអន្តរជាតិភ្លាមហើយ ឧទាហរណ៍ថាសបិនចង់คลายទៅជាអ្នកដែលប្រកែកលក់គ្រឿងញៀនបំផុតឬក៏ស្ដាច់គ្រឿងញៀនມັນអាចទៅរួចទេច្បាប់សង្គមចេញទៅជាប់គុកចេញទៅស្លាប់ហើយណាឧទាហរណ៍ថាចង់คลายទៅជាអ្នកដែលផលិតឧបករណ៍សម្ភារៈដែលអាចសម្លាប់មនុស្សសត្វបានយ៉ាងអស់ចាស់បំផុតយ៉ាងកំណាចខូខើបំផុតសបិនបែបនេះចេញទៅអន្តរជាតិខ្លួនឯងហើយ អញ្ចឹងដែលជាសបិនត្រឹមត្រូវនោះគឺជាសបិនដែលចម្រើនដល់ខ្លួនឯងនិងចម្រើនដល់សង្គមចម្រើនដល់ខ្លួនឯងនិងចម្រើនដល់សង្គមយ៉ាងម៉េចយើងពិនិត្យមើលថានៅលើពិភពលោកយើងនេះយើងបើកភ្នែករបស់យើងឲ្យធំមើលឲ្យឃើញជើងមេឃដែលយើងហៅថាចក្ខុវិស័យមើលឃើញវែងឆ្ងាយហ្នឹងអញ្ចឹងមុននឹងបង្កើតសបិនត្រូវបើកភ្នែករបស់យើងសិនយើងមើលសកលលោកទាំងមូលដែលក្នុងមួយជីវិតនេះយើងកើតមកនេះ តើយើងចង់ជួយពិភពលោកលើផ្នែកណាចង់ជួយមនុស្សជាតិក្នុងវិស័យអ្វីចង់ធ្វើកិច្ចការងារដើម្បីសេចក្តីចម្រើនដល់ធម្មជាតិដល់មនុស្សជាតិដល់សង្គមក្នុងវិស័យអ្វីបើយើងមើលឃើញថាបរិស្ថាននៅលើពិភពលោកកំពុងតែហិនហោចខ្លោចផ្សាហើយអញ្ចឹងយើងចង់ខ្លាយទៅជាអ្នកដែលថែរក្សាការពារបរិស្ថានឲ្យនៅឋិតថេរជាដរាប នេះជាសបិនដែលអាចទៅរួចហើយវាចម្រើនដល់សង្គមផងខ្លួនឯងផងហើយយើងថាយើងចង់ក្លាយទៅជាអ្នកដែលបង្កើតវត្ថុច្នៃប្រឌិតមួយដែលអាចធ្វើឲ្យមនុស្សដែលអាចធ្វើកិច្ចការងារចម្រើនរហ័សលឿនដូចជាស្ទីវចប់ស្រមៃឃើញថាខ្លួនចង់ក្លាយទៅជាអ្នកច្នៃប្រឌិតវត្ថុអច្ឆរិយៈមួយដែលអាចជួយសម្រួលកិច្ចការងារទាំងឡាយរបស់មនុស្សនៅលើពិភពលោកមកត្រឹមតែការប្រើចង្អុលដៃមួយដែលអាចធ្វើកិច្ចការងារបានដ៏ធំសម្បើម នេះជាក្តីស្រមៃដែលនាំឲ្យពិភពលោករីកចម្រើនជាសេចក្តីស្រមៃជាគោលដៅនៃជីវិតជាសបិននៃជីវិតដែលនាំឲ្យរីកចម្រើនសម្រាប់មនុស្សជាតិអញ្ចឹងសបិនបែបនេះជាសបិនត្រឹមត្រូវគោលដៅបែបនេះជាគោលដៅត្រឹមត្រូវហើយគោលដៅត្រឹមត្រូវនេះគឺយើងត្រូវផ្អែកលើថាតើបេះដូងរបស់យើងពេញចិត្តទេនៅពេលដែលយើងបានធ្វើកិច្ចការងារជួយមនុស្សជាតិជួយសង្គមជួយផែនដីអញ្ចឹងបេះដូងយើងពេញចិត្តទេបើយើងចង់ក្លាយទៅជាអ្នកដែលការពារសត្វព្រៃ ការពារសត្វព្រៃនឹងគឺចម្រើនដល់សង្គមផងចម្រើនដល់ធម្មជាតិផងចម្រើនដល់ផែនដីផងសួរបេះដូងយើងមើលថាយើងពេញចិត្តទេការងារនឹងយើងពេញចិត្តទេបេះដូងនឹងរំភើបសប្បាយរីករាយទេនៅពេលដែលយើងបានខ្លាយទៅជាអ្នកដែលអភិរក្សសត្វព្រៃនឹងអញ្ចឹងយើងបើកភ្នែកមើលជុំវិញពិភពលោកគ្រប់វិស័យទាំងអស់ដែលយើងអាចគិតឃើញដែលយើងអាចមើលឃើញហើយយើងសួរខ្លួនយើងថាវិស័យនឹងយើងស្រឡាញ់ពេញចិត្តទេ ដែលវិស័យនឹងត្រូវតែជាវិស័យដែលជួយដល់មនុស្សជាតិសង្គមជាតិវិស័យអ្វីដែលវាខុសដែលវាមិនជួយសង្គមជាតិមិនជួយមនុស្សជាតិហើយបំផ្លាញមនុស្សជាតិនិងសង្គមជាតិវិស័យនោះមិនអាចសម្រេចបានទេពីព្រោះច្បាប់សង្គមនិងដាក់ទោសលើអ្នកច្បាប់ធម្មជាតិក៏អាចដាក់ទោសលើអ្នកដែរយើងបង្កើតសុបិនយើងមកនេះមិនមែនសុបិនសម្រាប់តែខ្លួនយើងទេណា សបិនយើងនេះគឺសបិនសម្រាប់ជួយមនុស្សជាតិបានមានកម្លាំងជំរុញចិត្តដ៏ធំដុំធ្វើឲ្យយើងមានធម៌ពលពេញរាងកាយរបស់យើងបើយើងគ្រាន់តែបង្កើតសបិនមកដើម្បីខ្លួនយើងឧទាហរណ៍ថាចង់ក្លាយទៅជាអ្នកគូរូបសម្រាប់ខ្លួនឯងកម្លាំងជំរុញនេះតិចណាស់តែបើថាចង់ក្លាយទៅជាអ្នកគូរូបឬវិចិត្រករដែលអាចគូរូបបំរើនៅអារម្មណ៍របស់មនុស្សជាតិទូទាំងពិភពលោកបាន ឬបំរើនៅអារម្មណ៍របស់មនុស្សជាតិទើបកម្លាំងជំរុញរបស់យើងវាធំធ្វើអ្វីក៏ដោយតតែថាមានសេចក្តីចម្រើនដល់មនុស្សច្រើនធ្វើដើម្បីមនុស្សច្រើនទើបយើងមានកម្លាំងជំរុញធំបើយើងធ្វើដើម្បីតែខ្លួនឯងកម្លាំងជំរុញទូចតាចណាពីព្រោះអ្នកគ្រប់គ្រងយើងវាទូចតាចណាចំណុចមួយទៀតដែលថាសបិននៃជីវិតរបស់យើងធ្វើម៉េចបានដឹងថាត្រឹមត្រូវឬមិនត្រឹមត្រូវត្រឹមត្រូវនោះគឺថា សបិនត្រូវតែស្របនឹងច្បាប់ធម្មជាតិពីព្រោះថាបើសបិនដែលវាមិនស្របនឹងច្បាប់ធម្មជាតិវាមិនអាចសម្រេចបានទេយើងសបិនចង់ក្លាយទៅជាមនុស្សក្មេងរហូតអស់មួយជីវិតមិនអាចទៅរួចទេពីព្រោះយើងត្រូវតែចាស់មនុស្សត្រូវតែចាស់កើតចាស់ឈឺស្លាប់
Dương miên sợ bên trong khai tự chia nét đề phở lật nâu à ha bông bon rưu cổ rút cả chiết để ách phư ơi mà nu rua rua là hốt chị à mặt tạ sợ bên bạp ni còn mình ai tờ rùi đai bì pro vi bì bạch chả năng chì bạp thò mà chiết dương sợ bên trong rút luôn dương là hốt chị à mặt tạ có viên mình ai tờ rùi dương sợ bên trong bằng cát lập bò vật thộ na mùi đe lập bò nâng vật thộ na mùi nu viết bòm ra ai sạch đây tờ ca lập bò mà nu đe bạn chắc năng chấp áp thò một chiếc có viên mình ai tờ rùi đài chương dương bình định mơ thà ta sợ bình là bao dương vì sọp năng chấp áp thò một chiếc rưu bạn chắc năng chấp áp thò một chiếc bớ vì sọp năng chấp áp thò một chiếc sốt tới ai tờ rùi bớ vì bạn chắc năng chấp áp thò một chiếc mình ai tờ rùi tê như thế dương trong lần tôi than bà chắn ta than bà chắn năng sọp năng chấp áp thò một chiếc rưu có bạn chắc chấp áp thò một chiếc chấp áp thò một chiếc mình thì dây thà mà nu mình ai lần tôi than bà chắn ba này nà chân mình đây thà sọp hơi nâng chụp áp thòm chết nâng bờ sọp hơi dương bằng cao tư bờ sân chỉ dương trong khai tới chia mà nụ mà nế squal than bà chẳng rư mà nụ mà nế để ai sao chiêu rốt hơi nâu rương rao tiền lại để nâng than bà chẳng chắc bà viết sọp nâng chụp áp thòm chết phơ tư mối tiết để thà sụp bân trâm trấu cứ chia sụp bân đế vì ai tờ ruột khả nông rủ dạp bê lạc nọt nà mùi bờ sân bà dương bằng cao sụp bân hơi mình bán cầm nọt bê và lia rư dương cũng nát bê và lia tràn bê có việc mình này đây vì bố nè đợt tế có ai thơ bán đôi khỉ tại bà sụp bân nó bị thông bê hai dương cũng nát bê và lia tu bê vinh có viên mình ai thơ rùi đây có việc mình này đây có viên mình trâm trời đây chân sụp bân bà dương vì cuốn nát tại bò prah nâng xa mắt tập hiếp bê và lia cả lại tế xạ rồi bà dương ư thì hoa tha ấy lời ní dương ở dụ xàm sập chân dương trong khai tự chia mà hai sợ thầy nơi ở dụ xàm sợ pram chân nằm số ai ta rồi thế ai bị bố sợ mai ní bởi chạy bởi chí ai đừng chui ở dương khai chia nằm miếng nông dạp bệ đọc lầy để tha cho bởi dương trong khai tự chia nẹ trác đăng nơi nông dạp bệ đọc chân nằm cao ấy ta rồi chế ọt ai thế bị bố sợ bên để trong khai tự chia nẹ trác đăng mình men trai pra bê l mùi chì vật nụ tê cứ trai pra bê l rộp liên chì vật ảy nọ đòi trâu sần xóm ba rầm mây chỉ trả ơn rộp mần ọ chlong cắt ba rầm mây ní mùi ní mùi cụp lẹ khăn hơi bàn ai khai tự chìa bà xa ma xa một bàn tại bà dương bật na bì ấy lâu tự ở hơi không prang co sang bì ấy lâu tự hơi cứ nâng cao tự tạm ạ nụ phiếp nây ca khách không prang prang rồi bà dương tại mần ai cao miền nông dạp bệ đọc chân nam tiết nụ tê lúc tra tự dương bàn co sang bì môn mò hơi rộp sập chết mò hơi tiếp vì ai nâng cả lần đối với xa mà xa phút đài bàn co sang rộp rồi rộp bọn rộp chết mà hơi bà ông chênh sang phân nua vì ai dụ mà phây bàm buôn chân nắm đó là dụ xa sập bàm chân nắm có xâm rạch cả trạng đằng chẳng bà dương nhạc luôn phliêm sẽ là dương bạch na tăng nơi phliêm bà dương bạch na tăng nơi phliêm bạp ní tôi tầm mơ nì sai nâng ở bạc nì sai rồi bà dương hơi thả ta nì sai nâng ở bạc nì sai rồi bà dương ní miên tùm nẹ tùm nôn miên cùng rất krak sát đăng miên cùng rất du miên tùm hôn bà nà chân sụp bên bà dương bảo sân bà dương trong khai tự chìa à vây mùi rư nô nà mà nè cứ dương trang mơ bê và lì ở bàn xóm rùm cùng nát bê và lì ở bàn xóm rùm bởi thay dương trong khai tự chìa à cha vuốt nơi ở dụ cao sắp bùn bùn chân nằm ôi dù nà miên bà giáo cháy cất bàn mà chân nằm sạp bạc đà hài xâm rạch bàn mà chân nằm sạp bạc đà hài sự bình dương thông bếch bà bê khlấy có mình nấy có mình ai tờ rùi có mình ai xâm rạch bàn sự bình dương tui bếch bà bê lên có mình nấy bố nẹ nạ có ai xâm rạch bàn sự bình trở tài miên rồi dạ bê l mùi để dương ai thơ bán đòi priếp thiếp tờ nâng ca khát khom prang prai nhờ bà dương đòi mơ tờ lơ ca lạ thị xạ nâng ốp bà có tàng lai để ai chùm rùi ở khuôn dương xâm rạch bàn bởi thay ai lớn ý dân khuyên thay xa mai bà chạy vị trí miễn ca chương lươn mà nụ bà chạy vị trí tăng o đôi chân này xâm rách ca đại dương này dây tha trong khai tự chia mà ha sẽ thay rư có sẽ thay khi nông rồi dạp bêl mà chân nam bì chân nam ban tờ ru Úp bà thông thông đời lục kru ở sốt bò ràn su xây hùa miễn lũ ở sốt bò ràn nâng à ha bông bòn cực bà phết ở sốt bò ràn pram thuyp mênh hên mùa rơi khuẩn xóm bì vật thô thiết đàm mùi bòn mục chia ba xa lạp mùi châm hiên khuôn xa hơi plau phết ớt côn tực nôm phá em lơ chiêm chư sân lạc đai trường mò ha rít cực bà phết chúi ai à dụ vệnh
rừng mòm, mình nghi chư, sát chăm, khmênh chương vầy. Nâng chung ngư tu tới khớp rập hệ tiệt, mình chư có pra bàn, đám bay ca bia tốt mùn. Sa hạ ca ô bà thòm đòi. Lật tập hào thầm mây, phò lật tập hào thầm mây, tớp mặt đào thầm mây sở làng, ruộng miền, cư. Ở sát bà ràn chân, ở sát bà ràn khmai, ở sát bà ràn bị phốp lộ, phò lật chanh bì vật thô thiệt đàm pram thuyp, miền tiang bà phết tram sra, sngào hộp, xôn chìa cọp, thỏa mà chít xuất mùi rơi phía rồi. Ở sát bà ràn chân xài, sróp tam khu môn đàm ra, ả dụ vên, nầy rìa chư vong chân, nâng rụp môn ở sát bà ràn khmai, xả mây ông cô, bật chìa ô cha. Ở sát bà ràn tức mênh hình, chẳng anh bì xa, chui thuyết bằng chôn khả nìa, thưa ai à dụ vên, thêm tiết phong. Bà đề mình là bạn, hót lành, bầm ra bà chia chôn mà phê bôn máu, lờ mà phê bôn máu. Xôn bà đầm bầy, bì pram đám, ha sắp mùi. Xôn cây sắp pram, nâng xôn bà đầm mùi. Cả rê bì, ha sắp pram bờ. Xôn cây pram, nâng xôn bà đầm mùi. Cả rê bầy, mà phê bầm mùi. Chôn đất không bỏ sợi bỏ YouTube, nâng bí bì thả su xên hùa. Xong chút subscribe nâng rút cân tầng để bây giờ tụi bạn nửa video ọp rộng thầm mấy chị chẳng tiệt. Chà xong dự lập xô bóng ổn tầng ọc nè. Nên khi nhóm cứ chia đầm nàng chai chai rồi bỏ lực rùa ọ sọt bà ràng xua xinh hú. Đà miên lộ chì mùi nâng ọ sọt bà ràng nâng ạ hà bóng bóng cổ bà phết. Đà miên tí tăng thật nâu tì rùng khát xìm rịp. Xong rạp bóng bóng để chọn tẹ tông xung phô mềm bà thám. Xong tẹ tông xôn ca pram kê pi ca muối chả nên nhóm tầm nắng chai chai ở sân bờ ran đồng ruộng su dây hù miền lụa hà bằng bón đang ở sân bờ ran khắp bờ phê miền tây tăng nơi cùng tró cùng bản lắng sọc bờ rái khai cổng cùng thòng nhóm chia tầm nắng chai chai thống bò lục ru sân bờ ran su dây hù miền lụa sân bờ ran nâng hà bón cướp một sa khá cong xuống khai cổng cùng mùng tây tăng thật nơi tôn mộc xa xuồng chị đẹp xua nên khi nhóm thịt đè chia sát khe được bọc lục rùa sập bàn xua xây hồ đại miền lụa ở sập bàn nâng nhà hàng bằng bòn các bọc phèn đại miền tây tàng thất nữ te lệ chất sập bằng mối xí lở sam sập bằng mối sơn nỉ sơn cặp tắc khóa khăn sàn sập riêng thì ní phun